Ham jotono no chini RK sound block nai tong nai rong no tabok chung program thana nai tongo miya Bishokarmani puja Borkathal Bazar angna tongmani watini bagai engli ani bai tini ingphinai hinai chung tabok haini hai mani rok dalaiye thanglanya nai tongo yango abaike borok samung khai tongo ani staff rok nai tongdi no rok program ni video rok chung no rong no phunuk nai tini chini setup bebak no thebabai chung completing kha chung tam to kha tang norok nai manai obang kangke Behringer ni X32 digital mixer tei yang otongo obake cordless nukuna Arons ni Tripura cordless obai chung tin chalok nai obang kangke yang bini receiver yang o chini machine ok nukuna machine ke Emprotech QSC chung lo ni bagai to kha Jaipur left ni black hair chung semen obo India belai no bumung ganang tei yang rogo nukuna yang kechara tongo chung bukan bagai monitor use kaika ele tei instrument ni bagai kake Dynatech ni active ni B2 chung use kaika tei yang o chini top rok ngake hor ni bagai clear nukjage phanang mana video chung obo use kaika kaisa angka Dynatech ni tei ta kaisa chung assemble khaijak assemble lekhena ba kaham khaijak narok aboni tam khaika saiman mu chung comment khaidi tei lo angka bass angka saimano pop ni LD18 1200 watt ni bass 2 pair aba kitini chin setup ke nai tong ni narok